Hola amigos, ¿cómo están? Demás, espero que hayan tenido un mes increíble. Tengo ratico sin subir video. Y bueno, esta personita que está aquí al lado es mi mejor amiga, entonces no estaba planeado esto. Entonces vamos a ver qué tanto me conoce. ¿Por qué haces eso? Porque todo lo voy a responder bien, creo. Creo. Bueno, Uno nunca sabe. entonces voy a bajarme con las preguntas. A ver. Bueno. Disculpen si me ven un poquito si me ven un poquito mal de la voz, es que estoy un poquito congestionado. Entonces, en este momento hay un arco iris justo ahí. Entonces, siento que es muy bonito. ¿Será que les muestro? A ver si alcanza. No sé si sale. Buena. Bueno, a ver, primera pregunta. ¿Cuál es mi color favorito? Como el rose gold, cositas así como todas beige, pastel, rosa pastel, cosas así, no sé. Ok. Kaki, creo que se llama ese color. A ver, ¿qué más? Vamos a hacer 10 preguntas. 5 básicas y 5 más profundas. Como vos quieras. ¿Qué bebida, o más bien, qué comida de verdad no tolero? ¿Qué comida no tolera? Ajá. Todas. O sea, de vaina come. O sea, O sea, pero di una, si son todas, dime una. ¿no te gusta como el huevito? ¿Qué huevito qué? Huevito así frito si no le echas limón. Básicamente no te gusta nada si no le echas limón. Em, Frijoles creo que no te gustan. Creo que eso no lo toleras. Y ya. No sé, hay un poco de cosas, pero todo lo que no le echas limón. A ver, tercera pregunta. Dime, ¿qué será? El año de mi nacimiento. 1994. O sea, solamente tengo que restarle uno al mío. Ok. Ok, sí. ¿Qué más sería? Dime el nombre de una de mis abuelas. Abelamina. Yo creo que ni tú sabes. Bueno, sí sabes porque pues Y las dos se llaman Ana. Ujú. Vale, va 4. La quinta. ¿Sabes que soy la mayor de 5 hermanos, 4 hermanos? Ajá. ¿Con cuál de mis hermanos me llevo peor? Peor con Eva. Pero ¿por qué te ríes? Deberías no saber eso. Estoy llorando. Ok. Pobre Eva. Bueno, ahora las 5 más profundas. Profundas para el público. Ajá, entonces. Dime el hecho o el suceso más vergonzoso de mi vida que yo te he contado. El más vergonzoso de tu vida, no sé, dame una pista. O sea, me has contado muchas cosas vergonzosas. Algo que me pasó en una cita. No lo sé. ¿Qué te pasó en una cita? No lo sé. No tengo ni idea. Te estabas cagando. No. No sé, no sé. Que me caí. Ah. Sí, se pegó una reventada.
Entonces esa no te la valgo. Bueno, ya. Segunda de las más profundas. A ver. No. ¿Con cuál, honestamente, cuál de mis exes te gustaba menos? Para mí. O sea, que tú decías no. Mierda. El último. Totalmente. Yo soy honesta. El último. Ay, me puso esto caliente. A ver. ¿Cómo sería? Me van a coger la mala. ¿Cuántos años llevamos de amistad? ¿Cuántos años tienes tú? Deberías saberlo. Llevamos 26 años de amistad. Fue puta. Marica, tú nadie. Mi vida. O sea, Total. A ver. bueno, no, pongámoslo, o sea, no, nos conocíamos de bebés, no, pongámosle 25. 25 años. Y al año tú no sabes que eres amigo de alguien, ¿o sí? Pongámosle que tuvimos conciencia de la amistad como a los 4 o 5 años, yo Exacto. creo. Bueno, entonces 20 años. 20 años. Por ahí. A ver. Mierda. Cualquiera cree que estoy tomando café, estoy tomando agua. Es que a mí me gusta todo en taza. Taza, pocillo, Pocillo, pocillo. pocillo. A ver, otra pregunta. Dime un rasgo de mi personalidad, bueno y uno malo. Mierda. Bueno, eres una persona muy servicial, muy noble. Malo, eres muy miedosa. Miedosa a lo nuevo, miedosa a tomar riesgos. Última pregunta sería, ¿cuál ha sido la experiencia que hemos tenido las dos, que hemos vivido las dos, que crees que la que más recuerdas? Un poco. O la que tiene más... Todas, o sea, muchas las recuerdo, muchas. Bueno, platícanos una. Algo que me da mucha risa contar es la primera vez. Yo soy cantante. Y pues cuando yo estaba en el colegio, yo todavía no tenía conciencia. O sea, yo quería ser cantante cuando fuera grande. Pero digamos, estábamos en sexto de primaria, teníamos por ahí que como 12 años, no sé, 13 años. Sí, como, Por ahí. como 12, 13. Y ella quería ser más cantante, o sea, ella mostraba más ese rasgo, o sea, de ser cantante. Qué ironía. Sí, entonces a mí me daba mucho miedo presentarme en público. Llegaron al salón diciendo, ajá, que no sé, o sea, no me acuerdo por qué, pero o sea, querían que sacaran grupos para presentarse en un evento o una cosa. Total es que ella me convenció, me rogó, me suplicó para cantar en ese evento. Ay, Y hizo que me aprendiera una canción que ella ya se sabía, pero yo no me sabía. Y la canción es una canción de Alex Ubago, porque ella antes pensaba que se iba a casar con Alex Ubago, cosa que no pasó. Y hasta ahora uno nunca sabe, ¿cierto? Y luego, pues yo me tuve que aprender la canción de cero porque yo no me la sabía. El día de la presentación, o sea, eso fue una practicadera todos los días antes de la presentación, y el día de la presentación Erika se desapareció y se metió al baño. A la niña le dio diarrea al parecer. Y yo recuerdo que nos estaban llamando por el micrófono, o sea, Ana Pájaro, Erika Espinosa, vengan a cantar. Y yo estaba como, marica, nos están llamando, no sé qué. Y yo llegué al baño y le empecé a tocar la puerta y esa mujer no salía de ese baño. Entonces, al rato salió y pues ya nos subimos a cantar y no sé qué.
Y en la cantada yo me sabía la canción, la estaba cantando ahí, más o menos, pero a ella se le olvidó la letra. Completamente. A ella se le Total. olvidó la letra, Total. cantó, no cantó. Y es que yo dije, esto no es para mí. O sea, ahí supe, esto no es para mí. Esto no es pa' mí. Bueno, yo no diría que cuando uno falla en algo, uno debe decir que las cosas no son para uno. O sea, fallar es parte del proceso. Marica, pero es que yo dije, no, yo dije, esto que me esté viendo todo el mundo así, que Sí, y yo veía yo que... también, yo estaba temblando, yo cantaba como, ¿cómo es que dice la canción? Me muero por Me muero por conocer. Yo me acuerdo que mi voz era de ovejita, o sea, yo me acuerdo de ese momento. Menos mal, yo creo que no hay ningún video de ese momento. Si lo hubiera hasta chévere porque... Mal. O sea, si tuviera ese video hasta chévere porque me pudiera burlar de eso ahora, pero ese momento me quedó aquí, o sea, de cómo la canté, de la pena que sentí y del miedo tan inmenso de volver a montarme en una tarima, pero al mismo tiempo, no sé, la vida me llevó también a eso porque era lo que mi corazón deseaba y ya. A pesar de la cagada tan impresionante y además éramos niños, o sea, eso no define nada. O sea. No, pero yo dije, o sea, yo me bloqueé enseguida, yo dije, no, o sea, ya, yo dije, no, o sea, esto no es para mí. No, esto de que me esté viendo todo el mundo así. Bueno, aquí amigos de usted y yo, y que espero que esto llegue a no sé, a mucha más gente que se divierta un ratico con nosotras, pero es ver a todo el colegio sentado, todo el mundo, o sea, las caras, yo conozco a este profesor allá, no, déjense de tanto. No, es chévere. Fue chévere. Bueno, de 1 a 10, creo que va bien. Solamente las embarré en una. Una sola. Bueno amigos, entonces espero que estén muy bien, que tengan una semana increíble. Ya saben, usen tapabocas y lávense las manos. Oh, bye.